Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 2 minutos makalampas an alas 6 nin pagkaaga. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Boom Papaya White Rose Papaya Yeah, yeah, yeah Boom Puti ka in 7 days Oh yeah, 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 yeah White Rose Papaya New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka White Rose Papaya Yeah, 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 yeah Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con Bamong kumaka-bloom Charm Fat Con Damit ay may bango ng salibong bulaklak Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Con Bamong kumaka-bloom Charm Fat Con Damit ay may bango ng salibong bulaklak
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo, to. Smart dishwashing paste ko. Smart to. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ang sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Alright, marahida pagkaaga po sa sento ka, boss. Welcome digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw kita ngunyanin na Miyerkules 20 sa bulan ni Setyembre 2023. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, lado teknikal, yaon dyan si Darwin Obido. Ako po ang sentong lingkod, Alwin Basida Liobit, Alwin Tobolal. Ibaan po tabi nindo ako, sondo kitang alas 8 nin pagkaagangon yan sa programa. Simulcast over DWRL 1080
Radyo Pilipino Legazpi. Asin po tabi sa 657 kHz Radyo Pilipino Naga. Maray na pagkaboring sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programang ini ngunya na aldaw nin Miyerkules. Duman sa mga kababayan niya to mga drivers on the road na nakatotok ngunya na pagkaaga. Good morning po. Sa mga estudyante, mga trabahador. Marata na po kita ngunyan, ta alas 6 na. Mainit po ang pagkaaga, alas 6 na. Makulog sa lawas pagka maghapon kang trabaho, ali. Tapos pagkaaga, makulog sa lawas. Pero anyway, may di-off man kitang aldaw, sarong aldaw. Sa gobyerno po, duwang aldaw. Ayos? Sige, so good morning po sa mga kababayan niya to na nakatutok na ngunyan na pagkaaga. Ini po ang 88.3 DWJO 1 FM. 1 lang yan. 88.3 sa Birikan po kan sendong mga radio asin cellphones. Siyempre, yan man po ang 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi Facebook page. Pwede nindo yan po tabi na i-search ngo niya na pagkaaga dyan sa sendong mga Facebook ngo niyan. Tapos, siyempre, yan man po tabi kita sa YouTube. I see girls and boys selling lanterns on the streets. I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are 95 days before Christmas. exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on that first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. Sige, iyon na ha. Pinatana ko na kamo. Ay, sa may mga birthdays ko niyan ha, maligayang happy birthday po sa Sendo Gabos. Tapos duman sa mga may kamatian. Siyempre, get well soon. Yan lang po ang pwede niya mo na maitaram digdi sa radyo. Ngani po tabi na at least matatawanan kamo nin giya kung paano ta po tabi lalabanan anon man nakadipisilan ngo niyan. The love we have for Jesus, let him be the one to guide us as another new. Ano po ang satuyan ng mga istorya ngo niya na pagkaaga oy maray naagaman sa sakuyang misi. Sige, good morning. Irene Antiquira Liobit, sige. Mr. Macholito, good morning po. Tapos si dating Kapitan Neil Alamil. Okay? Good morning po ha sa gabos niya mo na mga paraantabay ngo niya na aldaw na ini nin Miyerkules. Novena to our Mother of Perpetual Help, ano? Ngunyan. Aldaw ngo niya ni Mama Mary ha. Sige. Anyway, ano po ang satuya na mga dapat natutukan ngunya na pagkaagang ini? Uro at yan sa panduang kabtang kan satuyang programa. Tatawanan ta po tabi nindalan, iyo po tabi ining sakuyang interview. Interview po kasodma. Digdis kay, ano ba yon? Attorney DC Ponsalan Bragais. Attorney DC Ponsalan Bragais. Iyo po tabi ini an ano yan? Iyo po tabi ini an direktor kan Civil Service Commission. Ata
ilalive ko tayo ni Sodma digdi sa kuyang programa, kundi sabi niya, ikuan na lang daw, recorded na lang. So taon-taon po may pinag-urulayan kita, may mga counting issues po kita na pinag-tackle duman. So at least taon-taon makakaulay ta po duman na sa kuan, alipot man sana po ini, mga 6 minutes agad, so sobrang liit. Okay, may kinaraman po tabi ini sa mga empleyado kang gobyerno na sundo sa ngunyan, so arala wigon bagang pila, grabe talaga, ang PSA, Social Security System, GSIS, PhilHealth siguro, maluyahonan hiro nindo LTO, yan po, medyo araluyon, araluyon po tabi ang fight nindo, dyan po tabi sa mga opisina nindong yan, Ege, orat yan po, tapag-urulayan tayan. Then, syempre, ang pinakamainit ko niya na pinag-urulayan po tabi, iyo po ining may kinaraman digdi sa intelligence fund, Intel fund tabi. Intel fund kung sain sa proposed national budget po pinagbabatikos. Dakulon kasi an hapot digdi why nata bakit nya nga ta pati yung Department of Education tabi naglalapigot na magkaigwasinda din intelligence fund. May kalaban ba sa education sector? At kasi it's unfair po tabi to say na yung mga teachers natin, ang teachers po, yan ang may pinakababang sweldo po sa lado kan gobyerno. Teachers, ang may pinakababa po tabing sweldo. Apira ka nurse. Nurse. Ay, ang nurse, alang ko man, ang nurse po tabi mga 36,000 gayod o 32,000 siring kayan sa government. Pabayaan mo na so sa kwan, pabayaan mo na so sa private, talagang kwan yan. Si Bibigin Ginko, good morning po, watching from Cebu City. Bali na aga sabi sa imo baby. Okay. Si Manong Ted Bilen, Bilian po tabi, good morning Mano. Sir Ted. Ege. Intel pa, ang problema digdi, may nabuking pa. Actually, illegal baga po tabi ini na pinagigibo yung inaapod na transfer of fund. Tamaskingan ipo tabi, alimbawa sa sarong LGU alimbawa sa provincial government Canalbay, yung pondo po naka-allocate para po sa ibang pangangaipo. Sa ibang pangangaipo po tabi. Tapos ginastos mo ito para sa sarong proyekto ibinalyo mo so pondo. Iyan po considered as technical malversation. Di ba? Technical malversation because they po yan dapat yung item nakalain iyan para duman sa particular na budget. Iyan ang tinatawag po inaapod na juggling of funds. Yan po. Na kung sain igwayanin pinalidad po tabi, may ang kaso po tabi kayan is technical malversation. Na bako yan akseptado sa lado po kan COA, kan sa tuyang gobyerno, O takon dahil nakitang batas, paano pa? Tapos, iapoton ko ngunyan po, sige sabi kan Kamara de Representantes, yung pondo po is very transparent po para sa proposed General Appropriations Act for 2023. Dahil man kitang question dyan kung may transparency kita The point is, sinabi ba ninyo kung pira po ang pondo kan kada kongresista? Pirang bilyon po ang pondo kan kada kongresista po tabi. Alimbawa, yung First District Albay, pira po ang pondo kan congressman. Dahil nito pa kami pagpatubo doon digdi, kumita na po yan. Nawala man ngayang pidap. Pira ang pondo kan First District, Second District, Third District. Pira po yung pondo na napapaduman sa mga party list organization, party list group. Dapat aramtayan po. Dapat isinasabi nindo yan. Bako lang po tabi sa government agencies because yung government agencies may nakatalaan na ito
mostly po, kadaklan dyan, napapanuman sa sweldo kan tao. Yung operations kan sarong departamento o kaya kan agency. Unquestionably digdi, yung itinataosendo po tabi na mga pondo sa kada distrito. Mga congressman, tamiling kamo nagigibo kang project dahil napalan po tabi kamo pwede na pagtaraba na maging transparent kamo kung pirang pigtataosendo. Ini po ang dapat masabutan kan tao. Ini ang dapat na masabutan kan tao pira. Intel Fund. Aram ta po tabi Intel Fund. Piraan Intel Fund kan Office of the Vice President, 150 million. So nahiling ta. Pira yung pondo kan mga kongresista, billions of pesos. Iyon po yan Arinan mas masahol digdi, aber daw, apoton ko daw kamo. Arinan mas masahol digdi. Garo, alangan man po. Gariman sa nasaba kakay, may piglaanan ki budget na early warning earthquake device. Japan tas US, day pangani nakaimbento kan sinda iguana. Ayun, gano'n. Day man, an earthquake po, day nga na yan ki preemptive measure, nata po, sisay na Oragon, sisay na nasyon mo, tama ini, Sir Ted, sisay na nasyon, ang nakaimbento na po tabi na, may nasyon pa digdi, Japan pinaka-Oragon po tabi sa technology, nakaimbento na ba po tabi ang Japan, nin early warning device para po tabi madeterminaran kung malinog o dae. Dai po. Bagyo iyo. Pero ang linog dai po. Kaya nga di baga kita digdi sa Pilipinas, igwa kita kan mga simultaneous earthquake drill nata tapagyao na sulinog aram ta po tabi kung kuno kita magdadak cover and hold. Lintiaso na paitaan. Ginigibo kitang mga tangingot digdi sa Kabikulan adi. Dahil lamang kikamugtakan. Sige. Madali sana ha. Igwa na kita nin 23 minutos lihis po alas 6 din pagkaaga. This time check is brought to you by ang Probinsyano Party List. Iya po. Baysa na tapag paapod si Congressman Apid. Kan ang Probinsyano Party List. Haputon ko mananggad po. Pigbarangaan pag December daw. Di ba? Apoton ko mananggad po tabi si Congressman Apid kon pira yung pondo niya for the whole year. Di ba? Para sa EPPL. Tama sabutan ta digdi tapos pirang bilyon ta ako. May mga araman ako digdi, may saro po tabi digdi kan last year So nyan may pondo po tabi kan sarong party list organization po tabi 63 billion. Gulping mga project. Wala na bang iba? Wala na bang iba? Sus Mariosi po. Di ba? Wala na bang ibang lugar na pwedeng kulang na sa nasimintuhon so. Siminto na nito po tabi suratan ko. Mali pa kini mag-request man adi. Isiminton so natat Sir Ted, mag-request ka man duman sa sarong party list na masiminto so natad mo tora ng dahil nakidumaan ng kan kwarta yun po inanhagad ta ha kung transparency ang pinag-urulayan ta dahil nalugod kita magdaram pero yan 500 o 5.600 pira ba yung pondongon yan kan kuan pira ang pondongon yan kan na proposed budget 5.680 trillion ba? I think ganon siring ken kung di ako nasasala. Yung proposed fund, aber daw, magtararaman kita digdi, piraan para sa DPWH, piraan para sa DepEd, pagtataram ba yan? Tapos, itaramtaman, piraan para sa congressman. Di ba? Piraan para sa congressman, piraan para sa senador. Garuda ikaw mo makatarama daw. May makataram daw. Iyan po, tangani na ako masaludo ako sa sisay man na Congressman digdi o grupo kan party list.
Masaludo po tabi ako sa Indo. Kung kamo mismo magtuga, piraan pondo nindo for the whole year. Ari na mga project yan. Tailingon ta saro-saro. Tangaling transparent kita. Diba? Ganun lang yung kasimple. Dahil na kita very transparent kaya. Very transparent kaya ang pundo kan. Salvatore na buhay tayo. Pigpararambogan pa kita. Kansarong taon pa yan eh. O mala. Kung di pa nabuking, ilingaw. Sa Vice President's Office, nabuking baga po. Si siya nagtaram, si Senador Pimentel, si Senador Estaon Tiberos. Yugon mo yan, transfer po tabi yung contingent fund from Office of the President down to Office of the Vice President po. Pira ini. Yung record ko digdi. Madali isa na. 221.4 million. Ginibo po tabi na confidential fund. Samantala, dakulaon pa po tabi ko ta na yan na itindog kan mga building, kan dengan inasweldoanin matano sa mga teachers. Paguna din do, maurago na ang sweldo kan teachers na 28,000. 28,000 ba? Sir Ted? Yung entry level? Annual budget from COA tas mga project na award na kan DPWH. So, sindaman sa nagpapatrabaho kan mga yan eh. Pondo ninda. Sindaman sa nagpapatrabaho po. Sa bagay, dahil mga pigbabawal po, mga negosyante man eh. Mga negosyo. Ay man pigbabawal. Lugi kita po na plus digdi. Actually, lugi kitang plus. Madali sa nahata, mabasa ngo na ako ha. Adat ko na. Merkulis ko niyan. Okay. Pasalabatan tapuan sa buyang mga sponsors. Honorable Benz Abinsa Baltasar III, Board Member 2nd District, Province of Albay. Dr. Pedro Marciliani III and Family, Bicol College, Daragalbay. Dr. Maria Los Tabuina Makasinag, President, Bicol College, Daragalbay. Miss Miri Anloques, Bicol College, Daragalbay. Honorable Rolly Rosal, Board Member, 2nd District of Albay. Igwa na kita nin 27 minutos po, makalihis an alas 6 din pagkaaga. This time check is brought to you by Palawan Pawn Shop. Basta sangla, win-win ka sa Palawan. Pagsangla, dapat high appraisal na, low interest pa. Win-win ka sa Palawan Pawn Shop. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Boosted ka na ba? Pwede nang makuhaan sa inyong bivalent COVID-19 booster vaccine shots sa pinakarining rural health units as in mga ospital. Ang bivalent COVID-19 vaccine na patunayang mas epektibo laban sa orihinal na COVID-19 strain as in Omicron variant. Ano pang pigahalat mo? Magpa-booster na! Sa booster, siguradong Pinas lakas. Paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bano na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bomb. Bamong gumagabloom.
Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, gamitay may bango ng sandibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 33 minutos. Makalampas po ang alas 6 din pagkaaga. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring,
sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. 1FM, one lang yan. Hold your butts up. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. My only one. One lang yan. 1FM. One lang yan. One lang yan. May iba pa ba? This is your one. Your only one. Your only one. One FM. 1FM. Your only one FM. Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa. Igwa na kita nin pira na ini. 36 minutos po makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Ini po ang 1FM 88.3 simulcast over DWRL 1080 asin po tabi sa 657 kHz dyan po sa Naga City. Bicol-wide po ang satuyan broadcast, then worldwide through 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi Facebook page. Paki ako na lang po 'yan ha. Paki ano 'yun? Paki hanap na lang, paki-search na lang po sa sendong mga cellphones ngunyan na pagkaaga. Ang samuya po na frequency 88.3 ha. Inot yan sa dial sa wala. Yan po yan ha. Alright, so duro-diretso na kita digdi. Si Kagawad Francil Biago, good morning man Wad. Diyan sa barangay kan, ano yan? Barangay kan Arimbay. Si Kagawad Francil. Okay? Then, so sa iyang kuwang gayod, iyo manan kandidato po para sa SK. Okay? Taining mga baguhan po tabi, ini ang mga matitibay. Ining mga nasa SK. Sanggunian Kabataan. At least bagong kwansindano, bagong pandukan barangay. Oy, kamo ha, mag-ingat po ngunya na eleksyon ta, grabe po ang higpit kan commission elections. Lalo na siyempre sa mga magkakalaban-laban, bawal da po yung pananauning kwarta. Inda. Tabad-tabad. Inda. Kon papaanuhon yan adi. Siguro, sabi ko baga sendo po tabi, sa unisto sa nang pagtaram, ako amo kunigding magtago ano. Sa unisto sa nang pagtaram, kon ako an hapoton, makahiling ako diyang ki nananauning kwarta sa kataning ko, dahil man ako mataram. Ano, tapag para, pag nagabot na sa kasuhan, siyempre magkakarasuhan ka mo eh. Makabot sa hearing, papadumanon ka, tangani na magtistigo ka, Sus Maria, ay, wag na oy. Wag na oy. Kasi may kwan yan eh. Di ba? Dahil naman po yan matataposan sa nung kaso na magdedesisyonan kung dahil po tabi nin hearing. Di ba? Maski sa kumilig po, kung dahil hearing, dahil man madedesisyonan basta-basta. O, paano ba yun? Paano ba yun? Kaya, never mind. Never mind po. Ako makahiling dyan, labot ko kaan. Diba? Ano manan makuko ako dyan, abir daw. Maringani ang tapig tawan so, kuan. Sige? Then ang ganda ko digdi mapa, kuan. Pero siyempre, iyo po yan yung law na kay puwantang sunodon sa Commission on Elections po tabi, kay po hanta po na i-broadcast digdi. Pero yung katotohanan, kung mataram ako digdi, ay, nako. Wara. Sabi ni
Manong Ted, ang teacher 1, 26,000 man sana, gutom daw. Iyo 26,000, minusan mo yan po tabi, sabi yung tang 10% sa gabos na. Piraan GSIS. Ang GSIS sa tabi, gayod, garo, ang pinagahagad baga sa GSIS, garo, ano ba yon? 5% ba? O so, PhilHealth, ang PhilHealth po tabi, 4%. 4.5%, di ba? O ta kita baga, ako, ang sweldo ko, pigbabawasan po tabi inin 4%. O, kada sweldo, di ba? O, SSI, GSIS, sa nasa gobyerno, GSIS, yung pag-ibig. Pag-ibig. Di ba? Iyon ang issue dyan eh. Si Primong Tao, maray na agatabi kagawad Tao, tapos si Ma'am Elina Valenzuela. Good morning, sir. Okay. Primong Tao, makandidato kagiraray Primong Tao. Kasi, dyan sa, nakatukaw ining barangay Kagawad, dyan sa barangay Taysad, si Primong Tao. Tapos, tadakulon ko niyan po. Tapos, pa, kulibat ko pala na, garo, may napaparong ako digdi. Garo po tabi, may napaparong ako digdi na, mga tao kan, mga pag-iniba po tabi, di ko nitataram kung sa ina lugar iniha, tabaka makuanin daw. Basta po, siring ka iniha, parang gusto magbaralyo kamo sa ibong ha. Dapat po ang kada kampo kayo ni dapat ang kada kampo po tabi dapat siguro maging matibay an intel nindo ha. Tabaka kung may pinag-atamang kamo dyan na snake, kubra pa. Snake po, bako na rimuranon, mas matindi pa, kubra. Sus Mariosi po duman sa mga kandidato, tumindog kamo kung sain kamo. Iyo po, tabaka kung pagabot kan oras, mawa ran lugod kamo po tabi, sisin matiwala sa indo po kung wala tuo. Hindi ho pwede na mamangka sa dalawang ilog. Masasaktan lang kayo. Wag ho kayong mamamangka sa dalawang ilog po sigurado po na masasaktan kayo. Iyo po yan kawawa eh. Tapos, ako man sana po tabi, ako yung amo, ako yung mataukan kwarta nindo para sa eleksyon. Natural yan eh. Isasabi ko sa inyo po tabi, alimbawa, ako ang mayor, o ako ang congressman, gobernador, porbir ka mabalyo sa kuya, kaya mo nga ning traidoron so amo mo, paano pa ako? Di ba? Kung ako ang gobernador o ako ang congressman po tabi, di man ako matiwala sa imo. Nata. Nata po ako matiwala sa imo. Tinraidor mo nga ni po tabi so pag-iriba mo. So amo mo. O. Kung bako, patunayan ko po tabi. Alimbawa, dapat ganahon ko ang kapitan. Then, after that, pag guminana ako, ay option ako na bumalyo ako sa ibong. Okay yan. Pero kung ganyan na bago mag-eleksyon, tabi, mabalyo ka po tabi sa puti, hali ka sa pula, mabalyo ka sa puti, gano'n may problema yan. Ako mag-isip-isip eh. Siyempre, magastos ako po. Para sa kapitan, para sa kagawad, mag-isip-isip ako. Ano ba yung purpose kay ninatatabong binalyo sa kuya sa oras po tabi ning kagipitan? Siringan po tabi kayang kasimple ha. Siringan po kasimple. Huwag po na mamamangka sa dalawang ilog. Lalo na sa mga kapitan. Di bali po tabi yung kagawad ta ano man sa nakaan. So SK, di bali taan SK baga po tabi. May mga kanya-kanya dahil mo pwedeng pagbuutan ng SK. Mga araki pa yan. May mga mas matimbang pa po tabi ang dugo kayan, mainit pa yan eh. Dahil mo yan po tabi kung ano ang sailing din ng tama, duman sinda. Yung po yan ang kadakla na
ugali kan mga araki ipapagabot sa politika. Pero digdi sa mga kapitan po, na naluto na po tabi kamo dyan, sana po may kuwang kita, igwa kita nin kasusupgan, tapos igwa kita po tabi nin sarong iyo, may prinsipyo po kita. Takon mawarang kaninin prinsipyo po, pira-pira na lang, may problema kita dyan. May problema kita dyan. Mas medyo magabat-gabat yan po tabi, ha? Sige. Anyway. Iyo pa. Good morning, Idol. Naka-live na may radyo pa. Sabi ni, day pa ito, Idol, pwede? Di naman ko kan Domingo. Ali ako sa Lapu-Lapu. Sa December. Sa December kita. Di naman ko. Ako sa Lapu-Lapu, di naman ko. Sa December kita mapait duman. Bata pagabot ko duman pigpara arapot ako kun sabi ko maluya man sana ayuday nga uragon nga uragon sabi ko iyo sige umustan lang kamo sabi ko ya sige ha. Anyway, igwa na kita nin 46 minutos po tabi makalampas an alas 6 nin pagkaaga. Alat ko nata kaya pa daw ini. Madali sana ha. Medyo hindi ko lang kunda maapektaran yung live ko. Parang maapektaran siguro yung live ko. Dahil nasa news na sana ito. Sa news na sana gayon. Yung sa Civil Service Commission. No? Sa news na sana. Okay? May doble kara. Doble kara. Tapos may mga barangay na nagdoble kara. May mga barangay kapitan na nagdoble kara. Makasupog yan, boy. Mga nini, mga nonoy, makasupog yan. Huwag ho kayong gagawa niyan. Mawalan sa iyo ng tiwala yung congressman, yung mayor or governor. Bako man yan mga pathal. Sige. Yan po. Lusot na po sa second reading. So, MUP bill. So, paglalangkaw po tabi kan pensyon kan mga uniform personnel. Nakalusot na po. An utol kayan daing iba po si Congressman Joey Salceda kan second district. Nakalusot na po kasudma sa second reading. Pag nakalusot na sa second reading, ano pamankaan? Third reading, tapos na yan Saro ini, pero magpasalamat kita po tabi because sabi ko nga pighiling ko kasudma so akan sarong aldaw po. So, simbagan ninda Franz Castro. Good morning, Lodi Alwid. Okay, si Boss SPE. Okay, Sir Peter. Okay. Pig-iling ko po, pigdadangog ko, si Franz Castro po, wag na kasing mag-interpolate kung dahil mo kaya yung, kasi yung simbag ni Kong Joey, aram ta po si Kong Joey, na ekonomista ba yan? Matalion ba yan? Kung madibati ka dyan, dapat igwa kanin balo na sarong sako po tabi na kaaraman. Garo, siyempre, because kita po nasa demokrasyang nasyon, okay naman, wala namang problema para sa debate. Pero, may mga pagkakataon na parang pagsimbag ni Kong Joey, so yung simbag ni Kong Joey po is detalyadong marhay. Tapos, dahil mo pa masabutan. Dahil pa na masabutan, naulog ako Pero anyway, pasalamat po sa mga retirado. Retirado po tabi na mga uniform personnel. Second reading, tapos na papalihison lang po tabi ininin sarong simana ata. Then, third and final reading. Pagkatapos kayan, okay na yan. So, malangkaw po. Dahil ko lang kuaso, kumpiraso ilalangkaw. Basta malangkaw po yun mga pensyon nindo. Which is
kaipuhan naman talaga. Kaipuhan naman. Sa sistema ngunyan po na anbaga 50 pesos, kaipuhan nindo yan. Okay? So mga nag-retire, so mga MUP, Yapa, so, dakulon yan po, tabi, bata, pirang taon to na sa ng pakinabangan si Kong Joey duman sa Kongreso. Dua na sana? Dua ba? Duwang taon po na mapapagkinabangan ta pa si Kong Joey sa Kongreso. Dakol pa siyang magigibo dyan. Tapos, siyempre, sa bagay, sariling atin yan para sa albay na. Diba? Para sa albay na po, tabi. So, digdin na lang siya. Pero, at least, magigibo pa niya gabos na mga gusto niya. Na mga lay na pwede po tabing mapanday trokan sa tuyang mahigos na kongresista kan 2nd District. Yapo. Ura man kitang maginibo dyan nata. Nasa batas 3 consecutive term of office. Graduate ka sa iba ka naman. Iba ka. Tapos at least siguro kon ngunyan po medyo sarabog digdi sa albay, at least kon yaon si Kong Joey sa mga masunod na taon, di at least babalik kita duman sa dati na latagabos. May parang igwa kita nin goal para po sa probinsya. Iyan po yung leadership ni Kong Joey. Iya po. Namatian ta na yan because naging gobernador ta yan for 9 years. Namatian ta po tabi kung ano ang sayang goal. Then, inian magpapahusay naman. Okay? Sabi nga ni baga po, tsaga-tsaga lang. Pirang taon naman sa na yan. Pirang taon naman sa na yan. Yun ang pigahalat kan mga taga-albay. Okay? So, sana ining ining quarry. Number 1, ining quarry po na grabe ang reklamo o at least kampanaw ni Kong Joey dahil magkireklamo Gabos, okay naman ngunyan lang ang mariklamuhon. Sa nakalihis mariklamuhon. Sundo ngunyan, mariklamuhon pa man giraray. Kaya ako nagangalas na takan panahon ni Kong Joey. Dahil reklamo po. Dahil lamang natanda ka dangog ka mo ka ito na may nagdididin siya ng opisyal sa quarry. Dahil. Pero ngunyan, inda. Taday ko masabutan. Awinda, abo ko na baka may magkadaragit naman sa Kuya Digdi. Sige. Okay? Oni pa po. Tapuson ko nga ni hata. Pira na sana ini. 8 minuto na sana. Barita alas 7 kita. Oni po na issue digdi sa Ease of Doing Business Act. So mga opisina baga kang gobyerno, actually sa national level, tabi, ala pansabong laog kan farm breeding production mga layer na brown egg. Ay tapos, si Boss SB, dahil naman si Boss gayon, si Sir Peter, dahil naman hindi nagbubulang gayon. Unliling ko duman sa iyang kuan. So mga kuan production po tabi kan brown egg. So sa poultry niya, si Boss Peter ara na dang pangsabong. Good morning. May manok ka pang pala. Para na akong nailing kuan na siya ang negosyo ni ang negosyo ni kuan ni SPE. More kang negosyo kayo ni. Kuana, kung gusto nindong mga bunay, tapos yung mga manok na Draculaon, yaon duman sa iya, kadakol iyan, mga kumpati yan, mga harali pang ibang lasyon po, tabi ang kadaklan kaan, saka, kadakol. Ining taan sabi kan Civil Service Commission through Attorney D.C. Ponsalan Bagais, tabi, inida po tabi dakulon ang reklamo man giraray sa indang nakakaabot.
Dakulon po ang reklamo sa indang nakakaabot. Ining may kinaraman sa ano yan. Pero alat ko na hata ilaog tango na ini ha. Ilaog ta na muna gayod siya. Okay. Ta ipinis line ta na muna ini kaya pa man may saro pa kitang may 6 minutes pa kita. 6 minutes man ini. 6 minutes man po tabi ini. Alat ko na. Ilaog tango na ha. Where is that? Madadangog po tabi nindo ang sa kuyang interview kay Regional Director Attorney DC Ponsalan Bragais. Okay? Nasa Civil Service Commission kita ngunya. Okay. Ba na napatawa ng padusa sa hindi ho pagsunod dito. Okay, magandang umaga po. Marhay na aga sa gabos na nag-aantabay digdi sa programa. Ini po baga dati ARTA po ini Anti-Red Tape Act. Tapos na-amend po ining naging EODB, Ease of Doing Business. Yun na po ini ang tigpa-follow ta. So far po digdi sa Bicol, mayo pa man po kitang nako-convict na violation kang ARTA as in EODB as of this time. Yan po ang data ta. Kasi ang mga reklamo po usually under digdi, tiglalaog po ini duman sa tigaapod ming contact center ng bayan. Then pag binaba man po sa muya, tigre-refer man po ini sa mga ahensya kang gobyerno kung saan may reklamo. Pero di po ini nagra-ripen sa formal administrative complaint. Kaya di po kitang conviction. No conviction. Pero ma'am, may mga reklamo talaga. May mga kadakol pong reklamo. Kasi syempre kadakol po baga ang mga na didiskan na halawig ang pila, haloy, pabalik-balik. Di po baga yan ang gusto tang remedyohan digdi sa ARTA. Kaya kadakol man po nagrereklamo and then recorded man po yan gabos na naglalaog sa muya, complaints, request for assistance, manungod po sa ARTA as in sa contact center ng bayan. So after po kayan, na-repair na po digdi sa cyber service, then i-repair nindo giraray sa government agencies na actionan man. Opo, kasi po pigre-require mi sinda, paaramon kami ano si action na pigtaon ninda manungod duman sa reklamo. Okay. Particular ma'am na mga agencies po na dakulan reklamo. Actually po nagpaluwas ng data kayan ang CSC nationwide. Yes, nationwide po. Actually po dakol na reklamo pero halangkaw man po ang action rate ninda. Yaon po baga dyan ang I think GSIS, LTO, Pag-ibig, SSS, pero ang rate man po kang action ninda is halangkaw man. So gustong sabihin ma'am, di ba kita talaga nakakaabot naman sa worst scenario po na dapat yung CEC na mismo ang maging parang siya ang magiging ultimong dumanan kan mga reklamo. Ang sa ARTA po kaya tsaka EODB, bako na lang po talaga kaya CSC. Dati po under ARTA, talagang CSC lang. Ngunyan, kang na-amend po ini sa Ease of Doing Business Act, nagkaigwa na po kita ng Anti-Red Tape Authority under the Office of the President. So, bako lang po ini solely na sa Civil Service Commission ang pag-implement po kang EODB, yaon po ang Anti-Red Tape Authority. In fact, nagkaigwa pa lang po ang ng MOA, ang CSC, tsaka ang Anti-Red Tape Authority kang August 31, I think. Nagkaigwa po kita ng MOA para po ma-delineate saan po nalaog ang ARTA, saan po nalaog ang CSC. Kasi nga, yaon po sa batas, ikaw kitang Anti-Red Tape Authority. Okay. Do ma'am, sa pinag-prepare kong kung yan, questionnaire mo niya na pagkaaga. Kaya hapot ko na po kaya mo, ini po na susatuyang mga government employees and officers this coming barangay elections. Ano po ang dapat gibuhon? Ito pong sa barangay election. Yaon man po baga, nakapost po sa advisory kang Civil Service Commission, as in po sa COMELEC, yaon po ang prohibited acts, manungod po ngunyan sa papaabot na barangay and SK elections. Yung kampanya, bawal. Opo, yaon man po yan kasi igo po kitang offense na
engaging directly or indirectly in partisan political activities. Okay. May saro pa mo magkuha. Adwa pang hapot ini. Purbirta kabutasan. Ma'am, ano na po yung activity sa Civil Service Month? Okay. Ngunyan po baga, nasa mid-September na po kita. Nagpuon po kita ng online Zumba. And then, nagkaigwa po kita ng plant run kang Sunday. Digdi po sa Legazpi, sa Bicol, nagkaigwa pa kita ng Lingkod Bayanihan. Ngunyan po, may papaabot pa kitang activities. Sa aga po, igwa po ng painting contest, si judging and exhibit. Kang painting contest, gigibuhon po iyan sa SM Mall. Sa aga po yan, ma'am. Sa aga po iyan. So gusto pong magduman, hilingon po ang talents kang mga government officials and employees digdi sa Bicol. Magduman po kamo sa SM, mahihiling po nindo i-exhibit ang mga entries. And mga judges man po pagkahapon, i-judge na po iyan and magkakaigwa na po ng awarding. So sa masunod na aldaw naman po, that's September 21, magkakaigwa naman po kita ng blood donation dyan naman po sa DPWH. Si mga gusto man po mag-donate, pwede man po mag-register as in makipag-coordinate sa Samuyang Policies and Systems Evaluation Division para po makonsider ka mo as blood donor. Mapuon po yan ng alas 8 as in hanggang sa hapon sa September 21. Yung Civil Service mismo po yung maghihinot din po. Iyo po, papanginutan po ini kang Samuyang Albay Field Office tsaka Regional Office. Okay. Ultimo, ma'am. Ano po yung programang gusto pang ipautob kan CAC ngani na maging mas competitive pa yung ating mga public servant? Actually po, ang i-espouse po baga kang CSC, ma-professionalize ang civil service, magkaigwa kita ng magalang na serbisyo, mabilis na serbisyo, kaya igwa po kita ng mga pigaapod na learning and development interventions. Pero bako lang po ini responsibilidad kang Civil Service Commission, ang mga heads of agencies po, pati ang mga empleyado mismo sa civil service, kaipuhan po, responsible man sinda sa pagtauning serbisyo. So, nagtatarabangan po kita, kami nagtataon ng mga learning and development interventions, nagko-coaching po kita, and then, dakol kitang activities na pagirumdum po para sa gabos na empleyado kang gobyerno. Lalo na ngunyan pong Civil Service Month, na yaon po kita digdi para magsilbi sa tao. Okay. Maraming salamat. Alright, yan po si Civil Service Commission na Bicol Regional Director Attorney Daisy Ponsalan Bragais. Sa pagi po tabi kay ni tatawan tanindalan taod-taod lang po ang DWRL Bareta alas 7. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan.
padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. 1FM, one lang yan. Hold your butts up. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. My only one. One lang yan. One FM. One lang yan. One lang yan. May iba pa ba? This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, igwa na kita nin 7 minutos makalampas po an alas 7 nin pagkaaga. Hatod kan DWRL Radyo Asenso 88.3 DWRL 1FM. Ang napapanon asin may init na mga bareta di sa DWRL Headline. Sarong oras na paghatod ni informasyon hali sa mga taong nasa likod kan mga bareta. DWRL Headline. Uya an sa indong tagapagbareta. Marhay na pagkaaga albay. Asin na Bicolandia sa headlines kan mga bareta alas 7, lado lokal, Civil Service Commission Bicol, inako na nakulpang government employee asin officials ang nagsusuway sa Ease of Doing Business Act. NPL by ininbitaran sa Joint Sectoral Consultation Meeting nga nita pagulayan bagas asin iba pang pod staples. Mga bareta sa lado nasyonal, PBBM ipinahiling ang malasakit sa mga paraoma sa paagi kan paglalangkaw sa buying price kan paroy. Pre o propistong MUP Pension Reform Bill inaprobarada kan Kamara sa second reading. Pagungkat sa confidential asin intelligence fund sa budget deliberation sa plenary naging mainit. Kamara respetado ang sinangat na petisyon kontra Maharlika Investment Fund, sinigurong nag-agi sa legal na proseso ang MIF. Yan po ang headlines kan mga bareta alas 7. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Aldaw nakitangon niya din Miyerkules a 20 sa bulan po ng Setyembre 2023, Alwin Dobolel sa indong tagapagbareta. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, nilinaw ngunyan ni Attorney DC Ponsalan kan Civil Service Commission na kadakol talaga na magreklamo kontra sa mga opisina kang gobyerno
na nakaabot sa saindang ahensya tangani na tawanan na nindalan katakod sa pagpapautob kan ease of doing business. Sinabi ni Ponsalan na kadaklan digdi iyo an harauigo na apila pabalik-balik man giraray sa nasabi ng mga opisina. Kasabay sa mga opisinang ini ang GSIS, Government Service Insurance System, Social Security System, Pag-ibig Fund, Land Transportation Office, asin iba pa. Pero sayang nilinaw na ipinapod na kan Civil Service Commission ang mga opisinang ini tangani na aksyonan ang nasabi ng mga reklamo. Sinabi pa ni Ponsalan na sa ngunyan dahil naman in conviction sa sainda ang mga empleyado o sa mga empleyado o kaya man sa mga opisyal kini na ipinagrereklamo. Natawanan daw nin pagkakataon ng mga ini tangani na kurihiran ang saindang mga sala. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ngayon na nasa tahaw kita ng kadipisilan, kaipuhan nga to ang masasandigan. Masasandigan na magtataon ng kusog asin giya sa satong oral daw na pagkabuhay. Kung kaya, iniimbitanan kita na magdangog sa novena ni inanin danay na pagtabang. Tulong aldaw na Miyerkules, alas 4 ng hapon, direktamente sa Redemptor Shrine, Gugon, Legazpi City. Namungutang kita akan mahal na ina, magrami kita asin mamidi sa iya. Pasalamatan tapo Gold Street Good Luck Novelty, Pinyaranday Street, Legazpi City, Miss Pilar Aquende sa sabuyo sponsor sa Novena to our Mother of Perpetual Help. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax,
wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Disiseis minutos na makalampas ang alas 7 ng pagkaaga, ininbitaran kan Provincial Agriculture and Fisheries Council ang National Food Authority Albay para sa Joint Sectoral Consultation Meeting ganit na pagulayan bagas ang sinibapang food staples. Ang meeting ang inatindira naman ni NFA Albay Acting Assistant Branch Manager Marlon Machum, Acting Supervising Grains Officer Irene Payatos, asin Procurement Team Leader Florante Erison. Sa pagripaso sinabi ni Payatos, ang status kan aprobadong kasundoan entry kan Palay Marketing Assistance Program for Legislator and Local Government Units kan Malinaw as in NFA Albay Branch Office. Nagagadintabang si Acting SGO Puyatos sa mga nagatindir sa pag-inkaminar sa mga lokal na paraoma na ibenta ang sendang paroy sa NFA para sa buffer stocks. Pagkatapos kanasabing meeting, nagtao naman din Certificate of Appreciation ali sa Regional Office para sa tabang na itinao sa ceremonial turnover kan 10,000 bags na rice donation sa Albay na donasyon kang gobyerno kan Japan sa pagi kan Asian Plus 3 Emergency Rice Reserve o after. Kinonfirmar kan Albay Provincial Veterinary Office na masababa ang bilang kan mga kaso ng rabies kunya na sa probinsya sa bulan Enero hanggang Setyembre sa presenteng taon. Sigon kay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Milla na mas mababa ang nailista niyan na may 16 na kaso kumparar sa na-record ka na kanista taon na sobra sa 30 kaparihas na peryodo. Sinabi niya naglaom siya na dahil ni madadagdagan asin madakol pa sa pagtapos kan taon. Sa senta daw na lakdang nakaangkla sa ipinatob nindang Responsible Pet o Pet Ownership Ordinance kung saan sakop kay niyan pag-gibo ng dog registration sa mga barangay pagbabakuna asin kadakol pangiba. Kay baman sa nasabing ordinansan pagkakaiguanin na pagkakapon o neutering sa mga tama na ayam o ikos na lalaki mentras sa spaying naman sa mga babayi. Importante ang pagsunod kan mga pet owners sa sendang ordinansa nga naibitaran ang mga kaso ng rabies maging ang pirang mga aksidente sa dalan na nagresulta sa pagkagadan. Tinawaran na doon kan Maritime Industry Authority Marina Bicol ang importansya kan pagrehistro kan mga lunudan dagat siring kan barko asin sibid-sibid katakod sa Maritime Week celebration. Sigon kay Regional Director Attorney Maximo Banyares, importante ini gani na masyerto ang kaligtasan kan buhay kan mga pasahero. Apoy na digdi tinawan doon man ang pagtataw ng lisensya sa mga seafarers asin iba pang skilled maritime workers. Ang mandato kan Marina sa irarom kan Presidential Decree 747 dapat gabos na lunadan sa dagat rehistrado apira sa mga disagwan o traditional boats. Sigon sa opisyal, nakatagama man sa indang mabisita sa mga kataraning na probinsya gani na mayrani ang mga serbisyo sin programa sa paagi kan one-stop shops.
20 minutos makalampas ang alas 7. Ang oras na yan hatod sa Indukan, ang Probinsyano Party List. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Luzon, Visayas, Mindanao, pantay-pantay sa ibabaw. Sabay-sabay sa pag-ahon, patuloy lang sa serbisyo. Modernong agrikultura, bigas sa presyo na mura. Oportunidad sa probinsya, tulong sa bawat pamilya. Marangal na trabaho, benepisyo mga katao. Para sa kapwa Pilipino, ang probinsyano party listo. Boosted ka na ba? Pwede nang makuhaan sa inyong bivalent COVID-19 booster vaccine shots sa pinakarining rural health units as in mga ospital. Ang bivalent COVID-19 vaccine na patunayang mas epektibo laban sa orihinal na COVID-19 strain as in Omicron variant. Ano pang pigahalat mo? Magpa-booster na! Sa booster, siguradong Pinas lakas! Paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas Commerce. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday.
Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. You're only one. 88.3. You're only 1 FM. 1 FM. You're only 1 FM. 1 lang yan. 1 lang yan. 1 FM. You're only 1 FM. 1 lang yan. 1 lang yan. 1 lang yan. www.1fm.ph. Kunyan sa detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal pinunada kasuhapon kan ang pananao kan nakumpiskar ni smuggled rice sa Zamboanga City. Pinanginutan mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pananao kan 1,500 sakos ninda premium quality rice sa mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o purpose sa sendang pagbisita sa warehouse kan National Food Authority sa Barangay San Roque, Duman sa Zamboanga City. Ang ipinanaong bagas ang kaibas sa 42,180 na sakos nin ipinalusot na bagas nagkakantidad din 42 million na nasamsam kang Bureau of Customs Ports sa Port of Zamboanga City kan September 15 presenting taon. Itinurn over ang nasabata na smuggled rice sa Department of Social Welfare Development para sa panadao kayni sa mga benepisyaryo sa rehiyon. Ang nasabing lakdang ang sunod sa marching order ni Presidente Marcos. Bukod ng mga hoarders o nagtatago nin bagas asin illegal nagdadara nin bagas digdi sa nasyon. Sa nasabing programa man, pinanginutan ni PBBM ang pananaok iba-ibang tabang halis sa Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of Labor and Employment para sa mga benepisyaryong parauma para sira magin mga obreros. Nadagdagan pa ang bilang kan mga listang election-related incident kan Philippine National Police. Mientras parali na ang barangay asin sangguniang kabataan elections. Sigon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Pajardo, sangunyan uminabot sa 35 ang bilang kan mga insidenteng nailista kan pulisya sa iba-ibang parte kanasyon kung sa 12 ang pinagtutubudan may relasyon sa nagraraning eleksyon. Mientras sapat naman ang validated ni election-related incident kan pulis kung sa tulodigni ang shooting incident. Mientras saro naman ang alarming scandal. Mientras tanto, apwera pa sa nasa 19 ang election-related incident naman ang nilista kan Philippine National Police. Buminagsak sa 70% ang nadadakop na sira sa West Philippine Sea poon kan taon 2020. Ibinasol ini sa pagkakaraot kan mga kural sa lugar kung saan ipinagpatanid kang grupo kang parasira na pinaglalaoman lalo pang mababa ang dakop na sira sa taho kan report na may iwasan na coral harvesting kan Chinese Maritime Militia sa Rosol Reef. Ang mga coral kaya nagsirbing breeding grounds para sa marine life. Sigon kay Pamalakaya Chairman Fernando Hicap, susog sa report, hali sa parasira, partikular hali sa Zambales, buwinaba din 70% ang nadakop na sira sa tahaw kan illegal na aktibidades kan mga Chinese fishing vessels.
nagpoon daw na magbabaan ultamaan na dakop na sira matapos ang stand-off sa Scarborough Shoal kan 2012 kan pugolon kan mga barko kan China ang mga tauhan kan Pinipinibi sa pagdakop sa Chinese fishing boats na may darang illegal na cargo ng endangered coral baby sharks as in giant clams. Poon kay today daw na naghali ang Chinese fishing vessel sa lugar kaya't daina o bako na salbadong mangsiraan Pilipinas o makapagsiraan mga parasirang Pilipino sa West Philippine Sea. Hinabi naman ni Hiccup na ang pagkuakan China ng coral sa lugar ang magresulta sa kabilugan na kakulangan sa supply ng sira sa Pilipinas. Kasabay kay ni nagrepilar ang grupo nin parasira kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na sugoon ng concerned agencies para aramon ang hiwas kan distroso sa coral reefs o mga bahura sa West Philippine Sea ngani na ma-rehabilitate ang mga apektadong lugar siring man magdemand sa China na magbayad din kompensasyon para sa distroso sa coral reefs. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Igwa na kita nin 31 minutos lampas po an alas 7 nin pagkaaga. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Halika, sama na, doon tayo magkikita-kita. Piling mo sasaya sa bilihing abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Yo, what's up,
Like and share. Like this and share. www.facebook.com/onefm.ph. Facebook.com/onefm.ph. Okay. Facebook.com/onefm.ph. You're only one. You don't know what the day may bring, so grab your things before the school bell rings. Happy learning from your only one FM. 1FM. This is your only one FM. Your only one. One lang yan. 1FM. Mula umaga hanggang gabi, sa music at mga programa di pa huhuli. Kahit saan, kahit kailan, ang mga DJs ay the best, talagang pinakikinggan. Pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM. You're only one. Nakakaaliw talaga pag pinapakinggan ka. Ano man ang mood ko, madali kong masakyan, mga trip mong di nakakasawa. Mismo! Ikaw ay palaging nandyan. Umaraw man o umulan, kaibigan sa tawanan, kantahan, makabuluhang kwentuhan. One lang yan! Pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. You're only one. One lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Ngunyan pasiring kita sa mga detalyes pakan mga bareta sa lado nasyonal. Ipinayag ni House Speaker Martin Romualdez na ipinapahiling ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sayang malasakit sa mga paraoma sa paagi kan paglalangkaw sa buying price kan paroy. Sinabi po ni Romualdez na makakatabang sa mga paraoma ang pagmamantinir kan presyo kan bagas asin paglalangkaw kan buying price kan paroy. Pinagtalaan ka National Food Authority Council na pinanginota ni Marcos ang barakalan kan ambara na paroy sa kantidad na 19 to 23 pesos kada kilo asin 16 to 19 kada kilo naman para sa dumog na paroy nga na masiguro na madilihin siya naman ang mga paraoma. Sigon kay Romualdez, ang lakdang na inikang gobyerno ang siyertong didilinsyan mga paraoma na day maapektaran ang presyo kan bagas sa mga merkado. Sinabi kan Department of Agriculture na preparado ining magsuporta o suportaran ang NFP Council asin iguaning preparadong 15 bilyon pesos na pangbakal nin paroy. Nangapunan man ang opisyal na nindagdag na suporta sa mga paraoma tangani na mapadakol ang mga ini ang produksyon asin dahil nakaipuhan pa na mag-angkat din bagas ang nasyon.
Ipinunto ni Speaker Romualdez na ang mga dayuhan na paraoma ang nagdilin siyang kaso nagangkat ng bagas ang nasyon, nagpatismisil naman sa mga paraoma. Kung kaipuan naman daw na magangkat ng bagas sa nasyon, sinabi kay ni na importanteng masyerto na igwang mga safety net siring kan pagbakalin paroy sa magayon na presyo ngani na malimitaran ang epekto kay ni sa mga paraoma. Sinabi pa kay ni na kung bastante ang supply, mas makakasiguran mga consumer na di malangkaw ang presyo kay ni asin didilin siya naman ang mga paraoma. Aprobado na po kan Kamara sa ikaduwang pagbasa ang House Bill number 8969 na nagbubusol ni reforma sa Military and Uniform Personnel o MUP pension system sa nasyon. Sa ginibong bibabos sa nabotohan sa plenaryo kasuhapon, dakol na mga legisladoran pabor sa nasabi ng propisto. Kon magirumduman ni pinagorden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Kongreso na gibon prioridad ang MUP pension reform system. Bago aprobaran sa second reading, nagkaigwa muna nin pirangal daw na debate sundo sa period of amendments kung saan ipinaglatag asin ilinaog ang iba-ibang mga amyenda. Sa propisto formal nang hinali ang provision para sa mandatory contribution apera sa new entrants. Ang importanteng provision naman kan House Bill, iyo ang mandatory age of retirement na 57 para sa gabos na MUPs. Asin garantisadong 3% na langkaw sa sweldo taon-taon para sa MUP sa laog din 10 taon. Minsas magkakaigwa ang Armed Forces of the Philippines nin Trust Fund sa asin Uniform Personnel Service Trust Fund. Sa ibong kaini nagpasalamat si Albay Representative Joey Salceda na yon chairman kan ad hoc committee on the MUP pension system sa mga MUP agencies sa saindang suporta. Tinandoon po ni Salceda na kaipuan i-accommodate ang hagad ni Defense Secretary Gilbert Teodoro. Kumpiyado naman si Salceda dahil sa suporta kang presidente ang nasabing propisto ang aprobaran kan Chief Executive bago matapos ang presenteng taon. Naging mainit ang pagripaso sa plenary budget debate para sa General Appropriations Bill para sa fiscal year 2024 matapos mabungkal sa plenary deliberation ang issue sa confidential asin intel funds. Nagkainitan sinda Marikina City Representative Estela Kimbo asin acted Search Party List Representative Franz Castro matapos sa sabihon ni Castro na illegal ang ginibong pagbalyo sa 125 million sa Office of the Vice President sa irarom kan 2022 national budget dahil din naman daw ini sa line item na asin bako expressly provided kaya dai entitled sa pondo. Depensa naman ni Kimbo na iyo ang nagtitindog na sponsor may congressional approval ang contingent fund dahil kinokonsiderar man na special purpose ang mga proyekto, aktibidad asin programa na urgent asin bago. Paliwanag ni Kimbo na kapalaman sa 2022 General Appropriations Act na may line item ang OBP, particular ang good governance asin social services project, mentras ang confidential expenses kini na kapalaman sa object of expenditure. Garo na pikon si Kimbo kay Castro dahil daw ini nagdadangog asin nalibong sa nature of contingent fund na susog sa special provision dahil malimitaran ang authorization sa paggamit kaini. Sa rejoinder naman ni House Deputy Speaker Isidro Ongab, nilinaw kaini na nag-agi sa tamang proseso ang 125 million pesos na ibinalyo sa OBP dahil naman ini augmentation o naghali sa savings kundi sarong new appropriations. Nire-respetaran kan House of Representatives ang isinangat na petisyon kontra sa Maharlika Investment Fund na party kan sarong demokratikong proseso asin diretsos kan kada individual. Nanindog naman ang Kamara na nasunod ang proseso kan legislatura sa pag-aprobar kan propisto na naging Maharlika Investment Fund Act of 2023 o Acta Republica Numerado 11954. Sigon kay House Speaker Martin Romualdez na pinagbibisto kan Kamara ang demokratikong proseso asin mga diretsos kan kada individual na magamit ng legal na paagi para sa sendang gustong kontestaron.
Paliwanag kang Kamara ang sendang intensyon na aprobaran ang Maharlika Investment Fund Act anay boso o may boso ng pag-uswag kan ekonomiya ka nasyon simbagan ng kapobrihan asin magbukla ng oportunidad sa mga Pilipino na makapagtrabaho. Kumpiyado naman ang Kamara na magiging patas ang desisyon kan Supreme Court dapit sa sinangat na petisyon. Tinandon kang Kamara ang importansya na itutok ang atensyon sa mga bagay na makakatabang sa mga Pilipino. Magkasarabay na nagpautob ng panibagong big-time oil price hike ang mga kompanya ng petrolyo kasuhapon. Alas 6 pasaranin aga ipinautob ang 2 pesos na paglangkaw kada litro sa gasolina. Iguanin 2.50 na kada litro ang itinaas kan diesel asin kerosene na nagtaas din 2 pesos sa kada litro. Sinabi kan Department of Energy Oil Industry Management Bureau na paglangkaw por medyo kan pagigpit kan supply dahilan sa pagbawas ng produksyon ng petrolyo kan Saudi Arabia asin kan Russia. Ilinaan pang 11 na simanang magkasunod na ipinautob ang oil price hike. Papakusugon ko dyan kang Presidential Communications Office ang sendang kampanya kontra sa fake news. Sinabi ni PCO Secretary Sheloy Garapel na magduduman sinda sa mga eskwelahan para ibariwas ang paglaban sa pagwagas kan fake news. Obito kanasabi ng programa na matukdoan ang mga aki dapit sa importansya kan pagkakaigwan ng tamang informasyon. Nakalista bulan, ilinunsarman ang Media Information Literacy Campaign na iyon magtutukdo sa mga jóvenes asin mga eskwelahan na labanan ang fake news. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas Commerce. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. One book, one pen, one child, and one teacher can change our world forever. That's what school can do. Happy learning from your only one FM. Gusto ni Senador Rapi Tulfo na magkaigwa rin regulatory body na magbabantay sa mga vloggers sa nasyon. Sinabi kay ni Dadakol na mga responsableng vloggers pero may pira na makusog ang buot para magpakalat ng speaking informasyon. Napapanahon na daw ang pagbilog kanasabing mga regulatory board para bantayan ang vloggers dahilan sa nagdadakol na ang nasa industriyang nasambit. In kaso maipoto ini, mabantayan na ang mga vloggers sa responsableng pagwagas nin informasyon. Nanginot po ang Pilipinas sa Asian region, negwanin makaskas na paglangkaw sa mga nabakal na lunadan. Por Enero Sondo Hulyo, nakapagristo ang Pilipinas ng 65,934 na lunadan na naibenta. Masalangkaw ini sa parehas na bulan, nakalis na taon na igwanin 48,166. Sumunod naman ang nasyon kan Malaysia na igwanin 16.1% na paglangkaw, mentras ang Thailand pagpantulo na igwanin 5.7%, Indonesia 5.5% growth. Sa laog manin 7 bulan, nakapagristo ang Pilipinas ng 4.6% na paglangkaw sa motorsiklo asin scooter na nabenta sa Pilipinas. Alis sa dating 800,900 units, nagkaigwa ni 932,220 na units. Ipinagbusol po kan sarong legislador ang paggamit ng climate calendar sa paagi kan satellite technology bilang painot na lakdang na maging climate resilient ang sektor kan agrikultura asin
gagamito ng local dialects sa pagwagas kini sa mga paraoma sa iba-ibang parte ka nasyon. Isinangat ni Bicol Saro Representative Brian Raymond Yamsoan ang propistong ley ang House Bill No. 9121 o ang Climate Resilient Agriculture Act na ma-institutionalize sa paggamit kan climate calendar na tinuyo sa kada pinatuyo sa kada lokalidad sa nasyon bilang simbag sa mga paraoma na makaukod gamiton ang teknolohiya asin pagsimbag sa agyat dulot kan climate change. Ilabi kini obheto kang propistong itap ang expertise kang Philippine Space Agency sa pagtato ng satellite data na magagamit sa pagpapakusog kan efficacy kan climate calendars. Ipinunso ni Yamsoan sa oras na maging lay ang propisto na sa 9.7 milyon na paraoma ang magbibenepisyo kung sain 708,000 ang mga employed sa Bicol Region. Naniniwala po si Yamsoan na ang pag-institutionalize sa climate may iwasan ang pagkawara kan mga pananom. Ipinayag kan lisador ng climate calendar ang dapat sarong collaborative effort kan Department of Agriculture, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, Philippine Space Agency, as in local government units ngani na masyerto na magiging kapakipaginabang sa mga paraoma. Dapat na mabukod kang gobyerno makaskas na pagbabago kan technological application ngani na tawanan nindalan ang mga paraoma na gamiton ang pulir kan space as in science sa pagbilog din makabagong pag-uma as in pag-angkop sa mga nakakaulang dulot kan climate change. Listen online. Tune in anywhere in the Philippines and all around the world. And around the globe. www.onefm.ph 1fm.ph Okay. 1fm.ph You're only one. DWRL International News. Nagpalayog po ang Russia din cruise missiles na tuminama sa kadagatan entry kan Alaska. Alasabing lakdang ang bilang parte kan military exercises para sa pagprotehir kan mga northern shipping na nagaagi sa Arctic Ocean. Sigon sa Russian Defense Minister na ang Volcan Granite asin Onyx cruise missiles anilunsar ninda pirang gatos na kilometro sa target na nasa Bering Sea. Kaya ba sa ehersisyo ang land ship asin submarine na kompuesto kan 10,000 na military personnel, eroplano asin helicopter. DWRL Sports News. Ibinalyo sa mas dakulang stadium ang AFC Women's Olympic Football Tournament Asian Qualifier entry kan Pilipinas asin Australia. Dahil daw sa dakol na gustong magiling sa kawat, ibinalyo ninda ang dating Perth Rectangular Stadium na gigibo na ini sa Optus Stadium. Gibo na laban sa maabot na October 29 kung sa inan venue ang may kapasidad na sundo sa 60,000 na audience. Kapwa na sa Group A ang Pilipinas sa Australia sa second round kan qualifiers kay ban Chinese Taipei asin Iran. Ang pirangkawat sa group ang gigibon sa Perth Rectangular Stadium sa Australia na iguaning capacity na 20,000 fans. DWRL Showbiz Bareta. Sa ultimong detalles kan mga baretang national showbiz, pinag-aayos na ninda Ariana Grande asinagom na si Dalton Gomez ang sa indang breakup. Nagsangat ang singer ng petition for divorce sa korte sa Los Angeles.
Ibinugtak kan singer sa rason ang breakup ninda iyo an irreconcilable difference o an dai na matanos asin dai pagkakasinabutan. Ikinasalandoa kan 2021 kung sinaging limitado sa naman sa 20 ang bisita sa ginibo sa harong sa Monte Sito. Ang nasabing pagpapakasal kan duwa nangyari 2 taon matapos ang sablay na engagement kan Thank You next singer sa komedyanting si Pete Davidson. Hulyo pa nagduda ang mga fans ni Grande na wala ng relasyon ng duwa dahil dahiling din daining naghiling ni Wimbledon na daing sulot na wedding ring. Asin digdi na po nagtatapos ang paghatod niya mo kan mga bareta digdi po sa DWRL Bareta alas 7 aldaw nakitangon niya nin Miyerkules Pizza 20 sa bulan nin Setyembre 2023 Alwin Dobolel ang sendong tagapagbareta. Yan ang katripunan kandarakulang istorya kat aldaw sa DWRL Headline. Salamat kan sa indong pag-antabay. Istorya kanikan ko, maigos, mabuot, matyaga. Kitang nag-ugat sa buon kan mayon, likas piurugunan gayon. Siyudad kan sa kong puso, urabot nin pagkamuko, ngunyan budaan maabot sa aga, kita kabos ang mabilog. Kita na may kusoko, kabos kita ligaspi ngunya. Tangakan sarili ang gawian bugali, nasa pagpagaba, paguswat, pagabos. Kita ang banwaan na nagkaburukos, yan ang buon katgabos. Siyudad sa kong puso, urabot nin pagkamuko, ngunyan budaan maabot sa aga, kita kabos ang mabilog, kita na may kusoko, kabos kita ligaspi. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat
huli kan mangangangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 8 ng umaga. Ito ay commercial tungkol sa commercials. Nagtataka ba kayo kung bakit 99.9% lang ang germs na napapatay ng alkohol? Hindi dahil may pasaway na germ na ayaw mamatay. May Code on Responsible Advertising na gumagabay sa lahat ng advertisers. Bawat claim binubusisi para sa ikabubuti ng Filipino consumer. Kapag di totoo, no go. May standards kami. Kaya may Ad Standards Council. Learn more at asc.com.ph. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. You're only one. 88.3. You're only 1FM. 1FM, you're only 1FM. One lang yan, one lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan, one lang yan. One lang yan. www.1fm.ph. Alright, so balik na kita digdi sa programa po. Igwa na kita nin 7 minutos makalampas an alas 8 nin pagkaaga. Ini po ang programang sa tama sana. Okay. Kita muna ang magiribanan digdi sa laog nin pirang minuto. Digdi po sa programa. Ganyan na pagkaagang ini nin Miyerkules. Ano po ang sa tuyang mga barita pa. Ganyan na pagka-morning.
na ini pagurulayan ta daw po tabi an sabi digdi garo buminagsak so rating buminagsak po tabi so rating kan so performance rating kan ano ini kan Albay Philippine National Police buminagsak so performance kan Albay PNP si Cornel. Ano ba nangyari, Cornel? Baka po tabi dahil muna gigibo so sa imo po na mga obligasyones. Number 1, baka napapabayaan ta po. Ehemplo dyan, ini kasing mga kasong mga theft, mga harabasan, yan po ang pinagkokonsiderar baga po na mga petty crimes, tabi. Mga petty crimes. Kumbaga mga simpleng kaso man sana yan po na daiman talaga na daiman po talaga na iwasan. Kundi ang importante hondigdi po iyo po ining mga kaso na Dracula siring kan garadanan na sundo sa ngunyan po tabi sundo sa ngunyan dai po ma-resolviran dai po tabi nare-resolviran kan Philippine National Police. Ehemplo dyan itong so nangyari baga sa Libon Albay na kung saan sundo sa ngunyan dahil pa man ki nasasangatanin kaso dahil pa man po tabi ki tawo na naisasalot dyan sa presuhan. Ini ang mga bagay na garo igwa kita nin diferensya. Garo po tabi igwa kita nin diferensya digdi sa tuya. Nata. Ta kasi siguro tabi Colonel kunanan o panahon na siguro po na tutukan mo ini bako sa na po tabi na yaong ka dyan pirmi kaiba kan pirang mga politician. Sabi ko nga na asendo po kung may mga big events may mga big events po kaipuhan talaga na yaong ka ang presensya mo because ika po ang commander kang gabos na police digdi po sa Albay because ika ang provincial director. Pero kung simple man sana po na halimbawa nagbisita po tabi kung sa inlang yung pirang politiko digdi no need naman na mag-iba ka kasi nata ano yan presidente Vice President, pabayan ta po tabi kung Presidente or Vice President lamang yan. Kung Chief Justice lamang yan. Di ba? Siyempre, naintindihan taman po tabi na baka dahi kang tiwala duman sa imong mga pulis. Na po tabi ang ipadara mo. Tangani na magbantay duman sa BIP na politiko na maduman po tabi sa mga barangay natatay ka pa. Ipo ini de kuman ko na po tabi ini pinag ko-questionon po tabi because natata-questionon tayan
for security purposes bagayan po tabi. Importante yung interest, kaligtasan kan saro po tabi na leader. Kaya lang kung mapapabayaan mo na po tabi so trabaho bilang pamayukan PNP, ibang hururo na yan. Arog na nga po tabi kay ni na mga nangyayaring karadanan duman po tabi sa Libon. Dahil mo po tabi yan na ibabasol mo sana sa Chief of Police kan Libon. Data po yan po tabi na di kita pwedeng magtaram na that is isolated case. Isolated case na po. Because nahihiling ta na talagang igwanin problema yung peace and order dyan sa banwaan na yan. Nakaipuhan ka po bako sa naso Chief of Police. Because po, nasa command responsibility mo po tabi yan. Di ba? Sa mo po yan na responsibilidad. Kung igwa man din nangyayaring problema, yan po sa imong responsibilidad. Di ba? Di ba? So, iyan ang dapat niya to na gibuhon. Dapat niya to po tabi na itanos tabi pidi. O tapirmi kadang naihihiling duman sa akwan eh. One time gani, duman sa may misibis, nahiling kada duman kan tao. Bidbid ka baga. Iyo. Konsen magduman so amigo mo siguro yaong kaduman. Imbis na sikasuhon mo po so problema duman sa Libon Albay. Tan sabi ko baga sa endo, di tamang kay puhan digdi si presidente na si presidente pa po an sa tuya pang presidente po tabi iyo pa an agibo din aksyon digdi tabi sa tuya. Natata kay puhan ta pa po yung presidente taan hagadan tanin tabang. Day po kamo na insulto kay yan. Na maging si Governor Lagman. Maging si Governor Lagman. Iyo po so naghagad na kay Presidente Marcos na matabangan tangani na masolusyonan ang mga krimen dyan sa Libon Albay. Which is trabaho po iyan kan PNP. Natatakay po hanta pa po na so presidente pa, iyo pa ang tanyugon taduman. Nakadakol po na pinag-iisip itong problema. Di ba? Kadakol-dakol po tabing problema ito na pinag-iisip, bako sa naman po yan. Saka. Bako sa naman yan. So, gustong sabihon po, maluya gayod an sa tuyang diskarte na kaipuhan ta po na ariglaron yan. Kaipuhan ta pong ariglaron. Maluya ata yung sendong diskarte. Iya po. Di ako mabilib sa ni sa inyo. Hindi ako na mabilib sa ni sa inyo. Saka. Di ba? Iyon na yan problema tayo. Iyon na po yan po tabi ang sa tuyang problema digdi. Sana naintindihan tayan. Ora man ki kung buminaba man po tabi so ratings kan Albay PPO. Kung binaba po tabi so ratings kan Albay PPO.
Day po tabi nin dapat na basulon diyan. Kundi kamo sa PNP. Di ba? Dahil iba, dahil tamang pwedeng basulon si Presidente Digdi. Taka mo po tabi ang nakakaaram kung paano yung, di ba? Tapos masupog. Anong pigigibo kan provincial director? Di ba? Dahil tamang pwedeng basulon si Brigadier General Obienque. Di naman pwedeng basulon si ano yan? Di naman pwedeng basulon po tabi si General Obienque, yung PNP Director kan Bicol. Taka si Bicol wide po ang sakop kaan. O kaya nga po tabi may binugtak kitang kuan. Ayaw kita binugtak na ano ba yan? Ayaw kita kinaag na provincial director. O maray ko na provincial director. Di ba? Saka. Di ba? Iyon yan ang kay Puante. Yun yan po tabi ang sa tuyang kay Puan ko niyan. Sige. Alat ko na. 20 minutos na. Dali Joey, kuya na si Kong Joey Salceda, ang idulukan masa, dainang iba yung Salceda, padagas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa, Sagapos na Albayano, kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda, dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, manlalao man taiyan si Kong. Joey! Boosted ka na ba? Pwede nang makuhaan sa inyong bivalent COVID-19 booster vaccine shots sa pinakarining rural health units as in mga ospital. Ang bivalent COVID-19 vaccine na patunayang mas epektibo laban sa orihinal na COVID-19 strain as in Omicron variant. Ano pang pigahalat mo? Magpa-booster na! Sa booster, siguradong Pinas lakas! Paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas Commerce. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bamong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, dali kay may bango ng sandy mong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Alright. Balik na kita digni sa programa po. Ngunyan na pagkaaga. So, harapan ini ko na, no? Kung Joey tapos ni Raul Manuel. Parehas congressman. Harapan. Kundi an deng panama dapat talaga may balon ka. Sabi ko baga sendo dapat kung masabay ka kay Kong Joey sa bakbakan. Dapat igwa kang balon na grabing kuan. Leo dapat igwa kang balon. Tapag dai mahirapan ka po eh. Di ba? Madidipisi lang kang maray. Yan po yan. And simple. Saka. Di ba? Alright. Nakalusot man giraray. Labinusot man giraray. Yung ano ba yan? Yung proposal sa second reading. Pag second reading,
mapasiring na sa third reading, talagang halos solved na yan halos solved na yan po. Dahil na yan problema. Iyo po, ganun naman ang pinaka-importante kayan tabi. Yan pinaka-importante kayan. Sige, anyway, dakulunan sa bagay ini proposed budget daw niya na sobra sa 5 trillion. Nakaangkla daw sa tulo na priority programs kan administrasyon. Nakaangkla sa tulong priority programs kan administrasyon po. Yung pondo. Di ba? Saka yung mananggan. Dapat yung mga top priorities kan administrasyon, yun dapatan maluwas dyan. Di ba? Tapos ang problema, mangungutang talaga mangiraray. Taon-taon na sana, kulang yung pondo, mangungutang po naman sa Pilipinas. Sige na saan utang? Sige na saan utang kan Pilipinas? Sige, dali lang This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 30 minutos, lampas po ang alas 8. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi